في Jap 11 حيكون رينما وفوكيو. بس 1 second، خليني اعكس الاسماء، اسوي swap players، لانه فوكيو هو اللي يلعب سيفيروث ورينما هو اللي يلعب جوكر. ف this is game 1. انا صراحة بموت من الجوع، فما عندي نعلق. معاكم سلطان، برضه بيموت من الجوع. نشوف الماتش. ايوه، نشوف الماتش الاول هنا between رينما and فوكيو. طيب، let's see. طيب، edge guard situation لفوكيو، fair يخرجه مرة ثانية وريما doesn't get to recover وياخذ اول stock فوكيو. حركات بركات. طيب، bair، grab into او شو اسمه ذا، drag up air. see، up air، up air again. Both players are fishing for the combo starter. The advantage عند فوكيو. Okay، fair، down tilt into up air، بس يخرج منها بال nair حقته. Fair again، fair، grab، kill. Okay، nice DI من رين. F tilt on shield again، pokes shield again، بس يخرج. Nice parry على ال side B. حركات بركات. فوكيو is playing really good. Edge guard situation، oh، grab. Okay، يسوي نسيت الحركة دي، counter، down tilt، down tilt، F tilt، يبغى يقفل. Both players are kill percent right now. شباب، صوتي مسموع كويس ولا في صوت ازعاج؟ كيف الصوت شباب؟ ايه، طيب، كيف ال noise suppression؟ كله كويس؟ عشان okay، nice. Okay، ريما ما انتبهت للماتش، وريما ياخذ stock. حركات بركات. عندنا back air، back air. طيب، Grab، combo starter، back air into back air، بس ولا واحدة ضبطت. ريما يخرج برا stage، counter، counter، back air into dash attack. حركات بركات. هذا اقوى combo شفته في حياتي، dash attack ويخرجه. ريما is now kill percent. Oh، the up air غطى الشاشة كلها وياخذ ال stock. Huge huge lead عند فوكيو. Misses tech بس but doesn't get punished. حركات بركات. Oh، the F throw side B into dash attack builds damage. رينما، رينما، رينما. طيب، بعدين طيب، let's see. Nice edge guard من رينما، بس فوكيو gets to recover. Fair to get out of the situation. تقريبا both are kill percent، almost رينما kill percent وبس. Okay، يموت بال fair. كان رينما come back in this match ولا will فوكيو keep the lead؟ خلاص، فوكيو is throwing smashes، up smash و F smash، عشان يبغى يقفل ال game خلاص. Okay، F throw، F throw into down smash. حركات بركات، وياخذ اول ماتش، اول ماتش ياخذه فوكيو 1-0. طيب، خليني اعدل stages. Nice. اول شيء، welcome viewers to the Jap 11. بعد انقطاع اسبوعين ما سوينا اي بطولة في مقهى Geek Dimension، Geek Dimension Cafe، كذا مقهى انمي، حركات بركات. و yes، حركات بركات very very. وان شاء الله هذه البطولة بتكون جميلة لكم لا مو error، تكون كمشاهدين ونحن كلاعبين. وانا طبعا انا حفوز اكيد اكيد. Yes, it's فوكيو فوكيو. طبعا انا حفوز على هاشم الشريف محارب السماء. هو حياخذ الخامس ولا شيء زي كذا، الثاني بيكون ما ادري مين. Anyways, second match in سماشفيل. والله شباب انا مره rusty، ماني عارف اعلق كويس، بس يلا it's okay. Down throw into up air بس misses. Spikes, spikes again. Okay, third spike in row there. طيب، side B. Oh, full charge side B into ما قدر يديله back air. شحن له ارسن with the side B. Okay, edge guard situation. Oh, gets to hit him with the down tilt. Nair. ارسن جاء العريس. Down air. Tetra count، صح؟ هذه tetra count، صح؟ Okay, F throw, F tilt counter، بس ال counter يضرب between the counter and the actual hit. Side B يرميه على رينما، يروح ارسن بيشحنه. ايوه، اوه، شحن له كثير والله مع up tilt. Okay, رينما gets the momentum. Up air. Okay, F tilt too early, too predicted كمان. Okay, مع الجناح. Oh, bad. عشان كذا سيفروث عنده bad grab range. طيب، edge guard situation, jump, nair، يخرج برا ال stage. Advantage لسه عند. Oh, okay, nice DI. يخرج منها، يعرف يسوي DI من كثر ما يلعب يوزو. ما يحضر بطولات، يلعب يوزو بس مع فارس. Oh, misses ال tech، بس ارسين privilege, nice. طيب، F throw, F tilt، يروح ارسين. Nair into. خلاص، فوكي is fishing. Down air again. فوكي special. Let's see. Oh, dash attack. طيب، edge guard situation again. Back throw، يحاول يسوي mix لل DI. Okay, dash attack, anti air the neutral B. Fair, sour spot. Okay, read the F tilt and it gets countered. لسه عنده. اوه، كان بيسوي بس سوى nice spike. رينما is spamming his counter في هذه البطولة مرة كثير for some reason. طيب، let's see. Nair into nair again. حركات بركات من رينما. Side B, nair again, F tilt. Okay، ما شحن ال. I see. خلاص، رينما كمان شويه ويوصل kill percent. لازم will رينما bring this back؟ حيسوي comeback الاسطوري، حركات بركات. Okay، وياخذ ال stock. صعب والله صعب. طيب، let's see. طيب، back air again, double back air, down throw into، بس takes the platform. Neutral B on the shield, F smash on the shield. خلاص، يبي يحاول يرمي smash، يبي يقفل stock خلاص. طيب، let's see. F tilt، يخرج برا stage. Yo, I see. Oh, up smash يغطي فوق ال platform، يسوي up air again. Oh, anti air F smash وياخذ الماتش الثاني. Okay, dude, 2-0 for ريما، for فوكيو قصدي، عصب. طيب، let's see. 2-0. نشوف ايش عندنا ماتش ثاني. مين لعب on stream؟ يلا، انا هلعب on stream شباب، وش لك؟ مين يا ازهر؟